Bobo hai borok bai Kaijaknai, Bobo hai borok bai nukhung khlainai, bai absong, omo wan sukmung no töyei, norok waisa sök sak sungmung rok dekhlai. Joto borok no sungcharo thya sak tonggai thangnani, saljale ma Kaijaknai tei nukhung ma khlainai. Hake Bobo hai borok bai Kaijakhe nukhung kaham wngnai. Bobo hai borok bai Kaijakhe nukhungo khaksangma tongthokma mannai. Himdikhe tini o video ni bisingtwi ang norok no kisasök cherui sanani tei bujirnani chaitogano. O video joto sikla sikli rokni bagwi belai no nangkukmani kaisa topic. Hake norok puilani simi paithak jora naidi. Bai absong Kaijakmani wngkha two types ni wngwi tongo. Kaisa wngkha love marriage tei kaisa wngkha arranged marriage. Phiaba kebo basao love marriage khlaimani se kaham. Kebo basao arranged marriage khlaimani se kaham hinui. Gubui kok khe love marriage eba hamjagwui kaijaklaimani yagulo nukhung kaham bo nukjago tei hamya bo nukjago. Abo haino arranged marriage khlainai rokni nukhung bo kaham bo tongo tei hamya bo nukjago. Tabu kok wngkha nung arranged marriage phano khlaidi eba love marriage phano khlaidi. Tamokhe kaijakna swkang puila nung borok no se sinuwui kaijaknani nango. Status rogo kwbangkuk borokni arono kaisa entertainment picture viral wngwi tongmani nukjago. Aro khoroksa bupha bwsak khoroknwi no bambwi maimui songwi tongo. Khoroksa bwsake sao hamjaklai kaijakha hinkhe mwtwi no wnggo. O cheraikhe sao je hamjaklai kaijaklaimani chaya ulo sak no kosto ma khlainai hinui. Tai khoroksa bwsake sao abai no kaijakna swkango no kaham naiwi kaijakna nango. Naithok simi baya oro buphake sao numa sikla abo norok asuk mai o khuijagwi tongma suda sawi manya. Oro buma hinkhe bwsabai bwsaini kosto no bujiya. Bo tabu bo sikla haike sak simi tongthok tongo. Phia bwsai hinkhe bono naithok nugwi kaijakha tabuk hinkhe bo sak no dosa khuwi tongkha. Bai absong obo wngkha kaisa phunukmari eba example. Tamni hinkhe omo hai kwbangkuk borokni langmao bo wngwi tongo. Hake hamjakma borok bai kaijakmani chaya deklai. Hamjakma borok bai kaijakhe ulo sak tekto manuk hinui nini hamjakma borok no yakari sinai haida. Phiaba abo haya nung love marriage phano khlaidi eba arranged marriage phano khlaidi. Tamokhe nung hamjagwi se kaijakdi hamjagyawi kebo no ta kaijakdi. Phia je borok bai nung kaijakna wansugo a borok no hamjagwi de manno abono nung puila wansukdi. Tamni hinba khoroknwi ni hamjakma kwrwi hinkhe bahaike nukhung khawi mannai. Khoroknwi ni hamjaklaima se thansa kwrwi hinkhe bahaike a nukhungo khakchangma tei tongthokma phainai. Aboni bagwi no mwkhang naithok goron gwnang wngma simi bai ta kaijakdi. Puila omo se naidi bini bwkhao hamjakma de tong. Hamjakma tongnai borok boni ni kok khwnanai. Bo ulo boni ni tektorok no nukwi manglak. Hamjakma tongnai borok bono no chubanai maya khlainai nini kaham khlainai. Phia nok huk sompoti rangmai no hamjagwi kaijakha hinkhe a nukhungo khakchangma tonglak. Hamjakma kwrwi nukhungo jephru phano joli laima kwplai seklaima sak nangya wnglaima simi se nukjago. Abo hai nukhung rok belai kheno kese kereng kwbang wngwi tongnai. Paithago ang sanamo chungphiro belai nungnai chanai seler thamchi kutung butua. Abo hai chelarok tei bailiknai khasiya rang swainai seler bukhuk sitra sanai buino sejanai kok chukili sanai thamchi kutung. Abo hai bwrwi rok bai kaijakha hinkhe a nukhungo khakchangma tei tongthokma phaiglak. Aboni bagwi no bai absong omono no paithago ang norok no sanani muchungo. Kaijakna swkango puila bwkha kaham borok kaham tei kubui hamjakma riwi mannai. Abo hai borok no se rutugwi nung kaijaknani nangnai tei abo hai borok no nung rutuknani nangnai. Hake nini nukhung belai no naithok wngnai nini nukhung kwchang tei tongthotok wngnai. Nini nukhungo salbrum no khakchangma tongnai. The Kokborok Disclosure YouTube channel no twnai ang Debbarma. Bai absong hake norok tinini o video no kwbangkuk khlai no share khlaidi tai norok comment khlai sadi norok tinini o video no bahai wngjakha. Tai norok tumung no ani channel lo kwtal wngwi tongkha hinkhe norok ani channel no bo subscribe khlainadi.
Norok jotono kaham kereng no tongdi hambai.